APHLC rongkhang CC pen so cheng ki parlo langmek ang along nang kahumni chai mek kedeng. Borjan ang kang check abeha kachukle matum pen check mohol biponlong lepura KarbiAnglong Thomas Council uphan kachuning lipon. Lahorijan 4 lane along KarbiAnglong Lake Chia Sotum kachirai jia phan kabor i. KarbiAnglongLIVE kilang do anara phanstami kardom pachiriklo. Niri birta than mang phi sami beauty bepi non birtang ton pen arjuponik tha. BJP pen kaching thur ke wanang kok ke APHLC phan ka phiria jokchot. Lasia hok pen kaching thur ke wan ke APHLC hanlo. West KarbiAnglong constituency sirke parlo All Party Hills Leader Conference APHLC Regional Political Party tumpenta dokok sangkok ke Kevangji Surini Rain Koratro Legislative Assembly along MLang hoya Parman Kili Kachipati Kachipahai Dunji Rongatokano Polling Station along tin Kahumri Ponche Pansai Gedeng Long Pini Lakhapli Socheng MSC constituency ke parlo Hamran Nong Supi Pen Kahelo Kilometer Troxy Nerkep Adim Langmek Ang PS along All Party Hills Leader Conference Thihek Pen APHLC Tumpen constituency Kachipuri along APHLC Rongkhang constituency committee bitung Tumpen Wangsi Ahok Achualam Thantekangsi Aning Pathetikang Non BJP Sorkar Kichari ke kahengno akam ki klematum maphan aman ki pi poho karwa ke kanghua phan aman ki piat tengluputa melong ar bokpon APHLC Central Committee pen majok phanle Amri Ale constituency along MLang hoya phan kachidan dunji ticket ki pi mate kangwai along kadukaveta ador ki so vote ki pi pen kachipahai dunjia phan chuningrilo Halapu langmek ang PS ke damtang kili kalong kadu kave pharo ke thomra throke voter list along aphaido laswang bong pensi BJP aphan vote paking ko raisi pensi paremponlo non ke bang GML kili kalong voter pak phokep athak pensi paremponji puta langmek ang APHLC me phu babuteron tapen haladak chirok togara tumpen che thanti rarame pike pa do along Jonathan Ingti kathar pen lamthe ke jai hud BJP yang bong group kimi la pen abando la group hinyang bong sitami mass joining armu aphai kachithi kalong isi bepar thedung ke claim kaching bai son si theklong la anang bong sitami APHLC si haidun bomlang BJP along RSS BD ke claim ke chok che jok akele karbi akhe tangka kadure ke dokko jok methan ador ijon pen suri cap crepe hoke long Bonta sarpi maratum ornodoy tangka suri sira pharohini ra phoke pensi BJP along ador kiso ningkan phwa baha chojor nang kokputa risika milik pi pen arbo APHLC tum re-election chobai det puke angkur kavelam state pen 6 schedule alu arona vipin pen general election nang kapedo along KarbiAnglong Thomas Council kicharia tum ki kham khedun thek chichak prong apotsi re-election pedo detlo pusi akoi pipon APHLC pen registration ki claim pon chubaibe laso posi non Delhi pen registration alo jai kathara long nangli et loputa sarkiri rong phar pen rarang no lam the ke than paklardun BJP hatum mass joining ame ki bi ke pardun ron ke APHLC nang haidet na kapheri ajok luputa jongpon Pinya me Rajesh Tiso aluhi sarpoman pen kachi tong dunalong lakhain koi vothar langso LAC APHLC ame phu Bikram Hanse Rishika Milik Pia tum pen ke chenglok lakha pli socheng MSC constituency APHLC me phu Vidya Singh Teron Kongchun Bang Chesterfield Crow atum ongdung armu chitodun si RD dojot pen me pedo BJP atum non ningkan kep pleng rangrang lo non atum adak kacharita state along punon apen gadak council long pusita lasi Latum ladak power wang via prang KarbiAnglong power wang via prang ke latum ningje we have a small state agenda hemprek so ke selam dia pan agenda do itum long pulo mare di lapen ga article 244A India constitution se ke tokdo gente lasila ke na implement pipo pusi prang deputy prime minister el ke advani pen chenglok hala Rajnath Singh mata dokmukal wang lo nije lo lapen asodung Narendra Modi prime minister ke haita wang lo Amit Shah ke haita wang lo India president ta ladak wang lo Punotang te BJP atum ningkan cap kachari ke autonomous state one etang punotang te hala so rada phan ke chakateng punotang te lasin non ningkan cap chonghi dog lo sita autonomous state mata article 244A bangke non anta pachun dekhe dalo
Aport si pini Karbi Anglong rat phani lagi pachini kang tunga bang kala hello. Non la upcoming 2026 MLA election ahut. Non election of han chikloyon pli ba chikloyon pho tolan la chikloyon pli chikloyon phong bong jong si Karbi Anglong of han central government atum India Prime Minister ponon ba Home Minister pen Home Ministry pen jong si Karbi Anglong phan Article 244A nang ke implement pilo polo tang pe Karbi Anglong arlo ke do Karbi Anglong arlo ke do arab doan dat BJP pukalilo kat do ke arab tum stame BJP phane bot pilamo le kui bangala le seta la chikloyon pliang bong jong si la chikloyon thom chikloyon pliang bo yong si autonomous state mate article 244A Karbi Anglong aphan pa implement pi tek theda one tek theda polo tang te non ke do bom BJP aphan ka support bom Karbi Anglong ara tum sta inuta e pakta BJP aphan vote piri abre social media pang dak thabre labangso a registration ke claim aphan ke Delhi ke nili mata dulu ake hai bikroman se dulu itu masar jai ka thar dolo Samson teron dulu Delhi damlo Election Commission of India office damlo ilitum documents ponai ponlo rata tum nang kicerap nai cetodun penajok tangka poisa sap sup ke curung penajok affidavit nai bang faru siman affidavit documents anda Election Commission of India long tum pidam elo lapen batage thong sose dam logedi Election Commission of India long aphi bange dituma dak motha dangso president Bikroman se masi Delhi damlo Election Commission of India long lahai documents pidam lo kaddo all clear Nasi clear eta PC Election Commission of India pen recommendation isya lo tame ituma APHL se president ituma sar jai kathar phanang lo elo jong se claim clear person nang loi mala Delhi pen nang loi mala Election Commission of India pen dak APHL se president nang lo le dei ke non ke nang tum documents nang lo nang tum claim lo pola so recommendation recommend lo bangke nang lo elo sar jai kathar lo lapen ilitum ke claim naya kaman claim lab lo documents pinayan claim lab lo lapen affidavit pinayan claim lab lo APHLC kan ke claim naya kam ana bang ke litum claim lab lo non bang ke litum APHLC bang ke kachong hong cholo Hamren pen Daniel hi KarbiAnglongLIVE Lakhain ko raisi Borjan constituency ang kang hidi pialong Borjan check baha ki claim atum armu chingrum si KarbiAnglong Thomas Council pen tender ke hang pen mohol ke paduji polong chidon dun thek thelo pura KarbiAnglong Thomas Council CM Dr. Tuliram Rong hang phan kachuning ria se kachipaklang pon Lason si Income Tax Act 1961 Section 10 26 aron langlote India Sarkar penta ki pa phidun ST khe phan income tax pen ki pa jok pondo Lason si bangso check kachu san se tami arleng tumsi kachu claim side delo apotsi KarbiAnglong Thomas Council pen nang lang ponra check abeha along tender ke hang pen mohol ki bi japuthak nang pa jok pon thek sonte mesenji Jongsi padukok lepute check kachu san tumaphan nang ki pasung duna sonsi nang manpo apotsi KarbiAnglong Thomas Council phan bangso tender ki hang kachi en thuje phansi Borjan angkang check beha kachu claim atum pen CM Dr. Tuliram Rong hang phan chuningri padopon Autonomous Council pen isi tender tikol lapen tender ke klang palam arjulong lok lo lapen ke non ke nilitum manghu hak lo athi mohol ki bi to hen ten lahai alam do lo aposini litum ke non ka chukem atum ka chutikia tum pen lo kasik sakki dasi lahai yong si tender nang bi lapen ke mohol nang bi pole teni tum ke koi thek lagi kroy lagi tiada kroy lodi mapulo athi ki aprang aprang ko sonsi suli bomma nitum tax pi bomlo forest along da pi bomlo lagle forest tipi isu no nitum pi bomlo gorom pani da pi bomlo nitum ke pon anda pi bomlo nitum aki jo pendam de ke posi non ke nitum ke la analam ke nitum ke pupelo tendara bangke ci uthai nang puti aprang ateng ko son mane tum ki dukla tum ka chuklem sakuri ave bakuri ave ni tum school ka somar khan kapachali ta lahai lo ko mane so det ka silana ta lo mane hidi ka chuklem handa lo mane khiti chuklem da check yor ma hi chuklem ilo ki dugara tum ke tenon si ako dipu nang bi alang lahai mohor nang bi alang puti ka sik sak lo ni tum Dilai pen bijoy rong pi KarbiAnglongLIVE Interstate border KarbiAnglong Pendimapur aduya hoy Lahurijan foreigneri KarbiAnglong le kechi sotum kachirai Japan kabori Lason si along le hem photum pen nang kachi thandu na tengke ariang ang ako penta bangso along le kya hem phu binong mate pata long le lake ki pati pek ajok
Longle hem phu mithang ka chi song pen ki chun che dera jok organization tum ka chirap che tu tun chia phan adima long an humri dam lo bangso phi alang li tum pen phirang ke tum phan nang pachini du na tengke Karbi Anglong along li Karbi si chilong vek nang ji ki che sori deng pidam long le jong si Karbi Anglong Thomas Council pen thang na sai ta deng pon pi protang te an so se airset prungset ka chi song sai ta me deng nang kok popusi nang pachini dunเป็นที่นี่นะสลองเล็บแบงค์นี่ตัว2016นั่นกันซึ่งนี่ตัวปตาบนไหนเนาะเราเป็นเราจะเป็นวางบอมแต่ไม่ตัวบัตรแต่ไม่วางแล้ววางเป็นตัวเจลังบอมแล้วสุดเกhemกินกันแล้วแต่ไม่ recently หนึ่งกันหินเนี่ยตัวบอลตัวดักนักเราเก่งสังคมดักกันบ้างแล้วสิ่งนี้ตัวคอนซัลเป็นแต่เคยจะมันมอนโดเลสเกตัวมันได้บางลิ้นแล้วดักเต้มันลงsurvey kuri lo, pas sudah tangkang lo, dia dak kota lendo, long lem pun tundu, yang tu hem kimri, construction kimri, bukang lo, woi kita mela tu, kenan ni, la sepini bangke, la soal batai ni tu bang pena tu, kenan ni jok sepini bangke, ni tu bang milihin benda asong tu pan, kerap johang lo, la sepini alang ni tu, ni tu kerap johang pen, alang tu pini dak anak homri lo, la selang ni tu pan tame ning samuan lo. Nasi rasa long lebang ke, ajat penot, nasi long vek nang po, nasi alang itu song tanda la ni cuneng lebang ke, alang itu entah ini bang cot balai lo, nasi long le tik alang entah ni itu malong, ni pan macam ni itu malong, alang entah cerap dun po sih, alang pan ni nengi tepon cip lo. Ladak lahuriana long, borda long ni itu kopi posen ni itu nang homri nang kogma pulatang te, ni itu nang homri, song borom paki puci pipin men ni itu dak nang homri lo, athe ma pipot ma pulatang te. Ini tum Karbi Anglong along le, bordar long ke do along le, tapi ke bordar long ke do tum, nili tum amen ke jong dak de lo, ampen tasar tum sampai amen ke pacini dak lo, lasi bangso krohem along le, kepalar ke kumama pulatang te mia pen, tapi ke bihari pen mia, kupuson si laso long le kepalar long pop lo, kupuson si kejol long pop lo, dak imitang Karbi Anglong along. Imet hang along le apelang kecerai kom nangji pusi kaike stame nilitum along tin stame kenengje Karbi Anglong arada tum han ke pacini anotin aphan stame nilitum mises kipi Karbi Anglong along border along stame cerai dunangji selang dunangji pu stame pini arni lapuson in bang asosi imet hang Karbi Anglong le nang apalar pi bangke ning duk pi khangjang ning oi pi khangjang semet ke long le lam la dak long le lam dak nangale ro bangke ahem pu bangke pu nane ho amen sana dorson kro pen nitul terang along le dak pinila tum nang chi humri lo arji ding klui pen la tum je la dak nitum along le pu pen alang li tum han dak ke do bangke ke che besom si do bihari tum la pen la dak dalala tum bangke la kro sangho pen la terang sangho along le bangke la tum already chojor dadlo la ka chojor amen bangke je la dak Rostom sa la pen John la bang muslim amunit la pen John anar la tum si la kro sangho along le bangke dak chojor pi dadlo la si pinilitum pedabadap baji kepen nilitum alang litum han birta pali pen alang litum non pu anda banga he kupi pot sigi banga he ma polote alang litum long ke pota tawe ajat tawe non nilitum pukro sangho pen terang sangho ban chingki ching mailo alang litum long si dak mondolo phis penta ekdom pota bangke already clear lo lasi prabjen pen nilitum la pu ilipit ke do la bihari tum hana pulo alang litum la bangke kungnangji khurthe pulute nilitum dak sodak tamen dum dak kache song dopo Sangti dipen projen terang KarbiAnglongLIVE. Nangli gastric pen kedanglok diabetes blood pressure pen kedanglok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai. Nangli choik tha angthek mesen chelongji amar jivan adowai. Tame ke swastan tapi tame non ke amar jivan dawai ke pen mi bomlo. Lason amar jivan duai jundet ne arthu suahai jatta komlo nonne apran asap melo.
bang tumta junwek tha. Rangke nilipai kiso ason to ari kengi kaharja katini kiso kela amar jiwan adawai order pen pacho pen sinona sawo ke tumilo anke anthek dolo. State angkang pipen 6 year dollar lo keso ke dua tuma phan arona tengpen voreng ang hoi ki pija phan sodak pen pin pura lo ki pi ki pajira long jongpon advertisement ni kep ki pang dakalar chikloi jona phan ki pang dak thujia phan jongdun voreng ang hoi ki papleng jia phan sarkar pen ki phalu angkang pi ki pang dak along 6 year dollar lo ki do keso dom phan jasemet karbi tiwa dimasa khasi lahe hui tuma phan state arona tengpen aning ki hangaling nang ki claim pen nang ki lang robji aronawe India derangkang pi ke pangri arlo Indian Constitution ateng pen 6 schedule phan aja kong ki pi paragraph 12 1a ateng plote state angkang pi along voreng hoi ke pangdak advertisement ki pi 6 schedule plote aphan thedum aja kong ki pi ki panong along che jok dun long de 6 schedule along ke tok dak arona tengsi claim nangji The Assam Scheduled Castes and Scheduled Tribes Reservation of Vacancies in Services and Posts Act 1978 in Act of State Legislature ke toka tengsi Karbi Anglong ki parlo West Karbi Anglong sitami isi vet aron tengsi claim nangji emi thang edere longri ki chari ponje phan 6 schedule jakong ipi det pen jakong chichini ne plutang te ke damtang bang pharo hinira krep phong bong pen Karbi nut vet luthan bang hoi kilong tun chora somsi mandet pu puma thasi All Party Hills Leader Conference ti hek pen APHLC pen patir piponsi Jasemet Lakha Inkoi Votha Langso LA Constituency APHLC Mephu Bikram Hansel pen APHLC claim sebatum pen West Karbi Anglong DCSI hen pen kipangdak Contractual Basis pen Forest Rights Act FRA Coordinator pen MIS Program FRA Associate FRA Advertisement kipi West Karbi Anglong District Commissioner website along Nikep vet abahatum chikroidun thek ke Komnei sitame chikloi jonan bak apor ki pija phan pin punalong jongdun lo All Party Hills Leader Conference APHLC along thegre muchot khelong ria pharman thier thip ka chisong pen 6 schedule ronalong ke tok dak ja kong ateng ki long je phan sodak pin punalo additional district magistrate Himadri Sekhar Bordoloi ACS ring pipa jerte kangsi lamthi pachini pon Pinpura lo ki pajaralong ki tok ponalam thian parta ke so phan state sarkar pen ki ber the paputhak lakhain koi votha langso LA constituency me phu Bikram Hanselam thi tangte arjuik sinang tum puthot West Karbi Anglong DC office ahem asai hemlong nangapali nangko bangela henlo non ke damtang chiklolo October 17 arni la isi advertisement ka paklang do DC office pen West Karbi Anglong pen isi advertisement ka paklang do labangso advertisement along abangke woreng warsai fansi ka paklang woreng warsai ang hoilake coordinator FRA cell FR Forest Right Act implement je pan dak woreng warsai non pipon lo lake ang hoyamen lake coordinator lapena dak adormha mate bainong toklo 35000 lapena qualification kadu wedak master in social science or social work knowledge on computer donangi experience minimum 5 years pulo lapen arta tame ningkan thongke rapo pena burning busidak toklo lason naktaksi adun thua post lake MIS mate program FRA phanolata lasi lahini ang hoya post dak paklang lo kapaklang lake 17 October an isi DC office a website pen paklang ponlo sita isia boreng website paklang iplo tamte la DC website long paklang chot ke chokche local area long local newspaper regional language along pen chenglok kaduk wit ame pangdak poneng busi niltum pulo la pen 17 October pen pini ke last date puri long lo nike bansi adek picho la sikopine worenga warsai pan lon itum thegnong long 30 days mate chiklo jon la sona por ki bi thek long lo ita itum da ke thek long ke dake non ke only 10 days mate nike vet la sinil tum DC sahab pan pini la memorandum mate nitum submission kipi tekanglo lapen labangso a submission kopi pu thagma nilipukang po subject lake strong representation for restricting eligibility for contractual posts at the district FRA cell West Karbi Anglong to local scheduled tribe candidates only nilitum pulo ilitum dak la FRA mate Forest Right Act ta tribal atum forest angkang arlo kido un ajakong
alai hui ke lang je fansi labang so ain ge kasemar Hamren Ben Daniel Hi KarbiAnglongLIVE. Lakhain Koratrok Duarbakuri MSC constituency under Daithor Mini Stadium field along Duarbakuri constituency versus Sochengthenta constituency 4th Inter MSC football tournament Kipatupon. Bangso 4th Inter MSC football tournament Kipatualong Aluhi Aman Pen Kachatong Dun Lake Nili Block Chairman Sonjoy Teron Daithor Municipal Board Ward Commissioner Sikari Terang Daithor Government ME School Assistant Teacher Jamin Terang Kikangadong High School Principal Admin Langne Anchor English School Principal Longki Bay Basa Terang Arong Asar Sarsing Terang Penchenglok Pinangan ki thigiding atum chitong dunti Lapen ke Patu hin jongsi thekser plutangte okpranta me io lapen akang tuyang deng anle palidun thekser plutangte lason player ke job kilong je phanta chance do Lasi team KarbiAnglong ke Japona tum tami ke Patu na thu Karbi ove ki me tum ta ke Patu na thu paprang dunang ji puma thapon si constituency tinta Inter MSC football tournament ke Patu bi pon replo lapen pining anke 4 nang deng mate ingding pli an le atlo Lasona hut project lo ni phain kora trokarni ta Daithor Mini Stadium field along Duarbakuri constituency versus Sochengthenta constituency team atum si Patu ponsi Duarbakuri player tum thek muchoda jo Sochengthenta football team atum aphan goal ni thaponsi Duarbakuri constituency football team atum goal ni thapen chipahai ponlo Bangso ingdeng pli Inter MSC football tournament ke Patu ponalong kasa team atum pensi referee Mesen me at pensi Bangso 4 Inter MSC football tournament ke Patu ing samjin pen Patu pajut ponong loputa Daithor Langlangvong Sports Association DLSA Secretary Amoron Tiranga hin pen thanpong Karbi Autonomous Council pen ke Patu pi pon 4th Inter MSC football tournament 2025-2026 aparman nasuga conduct pon along pinia bang nilitum Duarbakuri MSC constituency la pen Sochengthenta MSC constituency ka Patu along nilitum mesen pen nilitum pachun pon long lo lahin abang phu phia tum stame wang pen pini kelang alir lo nang video na tum do alang litum aphan tame choro pajir lo la pen nilitum pini ka Patu ajai meg along kachopha pon political party la pen sarkari gangbura la pen Daithor along arleng amung akesa ratum aphan kachopha teng pen alang litum samina kitong du la solong litum aluhi sar puaman pen Duarbakuri local MSC and party in charge Karbi Autonomous Council akai Richard Tobi akai hai pansi nitum chopha poneglo sitame alangli pini ka prek sikjit aside kok pena joksi ilitum alangli dular Duarbakuri angkang along social along klemang phuma de party along klemang phulo nilip block along BLC chairman akai hai Sonjoy Teron aphansi alangli dular naki toidunela alangli phansi nitum pini ahin alar pen alangli phan aluhiaman pen Nilitum pini deng ponsi pini keceng mengkijudan mesen pen laso ki Patu nilitum pachun ponong lo News report KarbiAnglongLIVE Lakhain Koraisi Borjan constituency ang kangrong thilu pathu aklamalong kicheng siang deng Borjan education mega event kachipatir pipon Assam Goraf awardee Binong Teron pen ki bipon Kidamtang prechik lo ni phaing kora pho pen nang pangchengsi pre ni phaing kora troksi angdung kiti an misen pen bangso me ki pajut pona birta riponlo Bangso Borjan education mega event ki padu ponalong school homing kora troksi ang bongka do kave sonkri si kachepate ponake group song solo song competition dance essay competition skit debate drawing competition speech competition, poem recitation, handwriting competition, lapen science exhibition si chepate pondo. Angdung kitia melong Assam Goraf awardee Binong Teron pen kachipain phu pona melong pregjam kachipati pen ke hai pon pregjam school atum aphanta certificate lapen tangkanong e pajir pondo. Lason si pinning ke chengsi Borjan education mega event kachipati along best school team ke chengsi ang deng kachipai pon lake Little Flower School Manja. Adun thuang deng lake HDP High School lapen ki thomang deng lake Dilai High School atum pensi chepalong ponsi certificate lapen tangka nong e pajir ponlo Bangso education mega event ki bi ki pachun long pen ninga ronglo athela pusona chatai ki bi pen methang havar students atum ki thek 400 longlo
chipaklang ponlong lo lapen alang itum ki Charlie akai long ka chipate do naning hangpo pupen imithang pen ningarong lo School Hawarara lapen jasement Karbi Anglong Thomas Council Surjarong Park kadukave chirap chitua joine pachun long pamia pot Assam Gaurav Awardee binong teron pen kirolam thi chipaklang pon 25 school na chitong don adhak tum 25 arni adhak school tum bang lo 21 student school tum na chitong don pen ke arni is second day event bang ka angko nang ong thujet nang bat thujet la son do 2700 to them nili ning arong pick and nili proud pick methang non nili kimatha lason event nili chunji pu nili ning mane unji pu nili ning penene woi fit pustame arnam kang hon pen badak borjan hawar korte injur pen dang lo kaprek di that nitum hawar tumpen nang chirap tun di pen ke isi choro kang tung ke nitum kaching hon nai ki hai em surjorong par alangli nilipan laso mega event education mega event ki bg bu nili alang li longdam pen galang li nilipan positive di directly aning arong pen nilipan ang support dun jipu ang chang pen nili make krita bu proof and pin athe education ay hin ke pang tangi pan la alo cherok tok nitum kaching honai surjorong par em health and culture em lo di lalo nilipan ning nang pathe so event long main lete nitum kaching honai borjan em dilai pen bijorong pi KarbiAnglongLIVE pinia birta kala ponsi kang ton poniglong kartong